Dari satu negara pindah ke negara lain, sampon ètanya'aghi, "Empèyan anapa mandhâr ka kanto?" "Kaulâ terro atanya'a hadis nèka dâri ka'emma." Ghun atanya riwayat hadis sèttong, adârâ para rabu. Mon empèyan kan ghi' nompa' pickup, kaulâ kan ghi' nompa' motor, nompa' mobil. Nèka kan ghi' nyaman. Dhâddhi mangkèn panèka tidak seberapa dibandingkan perjuanganna orèng lambâ'. Betul? Bâdâ Kèyaè Banyuwangi ca'èpon. Nèng è pondhuk ka'dinto dâri sakèng mellassa, nyambi kalambhi nèng sèttong. Nèka mon kalambhina sessa, maso' ghellâ' maèng, Pak, kan, kanto. Adântè' kerrèng. Iyâ, masa' malah bengkak tadi. Lè kerrèng sakonè' ro. Cep-kacep. Coba toro. Langsung ya, Gus. Bhender. Bâdâ kèyaè ka'dinto mondhuk dâri ta' andi', Pak. Ka'dinto ca'èpon kolè'en samangka sè dhâ'âr. Huh, mon santrè sè rèya duwâ', jhâ' kèntaghi. Jhâ' na'-kana' è roma kaulâ ngapallaghi Qur'an, pas è adâ' bâdâ susuna. Jhâ' mon na'-kana' kan, Bu. Dia bilang, "Apa ini, Nak?" "Kopi susu, eh." "Loh, kok minum kopi susu?" "Ngafalkan Qur'an, Kiai." Apalagi Qur'an bâdâ kopi susu. Yang pertanyaan satèya, mon ta' rèya ta' adâ' mondhuk, ya, ella toro'. Sambi akaèl-akaèl ngapallaghi, dimma sè barokah. Jhâ' akaèl ngapallaghi. Bilâ la taburè kennyang, la pagghun dâ' iyâ. Bhender? Empèyan mon lapar, makè tèdung ta' patè nyaman, enga' pasa'an, ojo' la corot. Corot. Ta' nyaman, kan? Marè maghrib kan paè kuat. Wah. Salat tarawih monyèna tabun lebur, krona. Krona. Èkocak bân es teler, telerong. Sesuai bân nyaman. Bhender, ghi? Èngghi, "Likulli syai'in nasibun min ismihi." Setiap sesuatu itu pasti narèma bâgiyân dâri nyamanna. Dhâddhi mon andi' nyaman, kakè nèka es teler, teler, Pak. Pas satèya bâdâ mi nyamanna mi sètan, mi iblis, bâdâ mi jahannam, aduh. Mata peton dolon. Ujung neraka jahannam, ya, kakak. Ta' gung-tanggung dhâddhi orèng, iyâ mendingan kan beligiar. Naraka jahannam. Ah, ta' iyâ. Hah? Oh, bâdâ, bâdâ teman nemmo nè. Ta' bâdâ, iyâ bâdâ, iyâ. Oh, iyâ bânnya' kowa. Berarti ternyata betul saya ini. Siap. Kaulâ ghun ngèdhing kabhâr kaulâ. Berarti mon empèyan marèngakan, marèngakan jahannam, bânnya'. Panas itu, panas. Pedes. Ya Allah. Bâdâ polè lebur kon teman-teman nemmo nè. Pentol mercon. Nyorot kaulâ, Pak. Apa yang meletup pentol? Bâdâ, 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 kan? Bâdâ. Iki kaulâ, Pak. Aduh, pentol mercon. Oke. Oh, aduh. Jhâ' rèng pentol, bakso beranak. Kaulâ ghâbây lagghu, bakso bercucu. Usaha bâbunnya'an sè nèka nè, jhâ' kompoy. Mayu aghâbây, mayu. Bakso bercucu. Mayu, bakso berpiyok. Kala sè nèka nè, harus diganti, kok beli. Pak, acora'aghi mengikuti apa iyâ? Pepatah Arab.